8 ka tuig na since naigo kita han Super Typhoon Yolanda. Ini an akon Yolanda memories. On the night, it was 10 PM, alas 10 han gabi. May kutob ako. So, siring ko, libot anay kita utro han syudad para aghaton naton han aton molupyo nga lumikas pakadto han aton mga evacuation center, especially mga ligid han baybayon. So happen, umagi ako didi ha may Barangay 88, nakadto. An pipira nga nanay, an usa burod pa ngani. Dara-dara nira mga anak, ira gamit. Naghuhulat hin sarakyan. Kadto ko karsada, waray na mga tawo, waray kami pasakba didto ha barangay hall, kay bangin kuno bumigay, kay makusog kuno an bagyo. Siring ko man nga, dinhi na la ako mananansi ha kuan, barangay hall, kay waray ko naman nasasakyan. Sumiring mananansi, diri pwede, day, pag-atang la kamo kun bangin la may pananglitan sasakyan nga umagi. Tapos siring ko, waray na siguro sarakyan ini, kay alas 10 pasado na, mahangin-hangin na pa gud. Nausa la ako nga puros la hira kababayen-an, mga bata. Siring ko, hain naman an iba niyo, mga mister? Kay bali, ini hira hi Sir Sambo, kay nagsusurvey hira kun may mga tawo pa, waray, nagin parahan kami, di ako maaram nga hira ngay-an an nakasakay han van. Dida han Huwebes han gab-i pa adto, nag-waiting kami han jeep. Umagi ito hira Sir Sambo ngan hiya asawa. Nagkuan hira, nagsakyanan ba hira? Tapos harayo na hira, nakadto na hira may Sahara Beach. Kumita man hira akon nga may dara ako nga baby. Ginbalikan kami nira. Kadi man kami hulat sa may barangay hall ngani han Barangay 88, dida kami naghulat. Tapos ginbalikan kami ni Sir Sambo, ginpasakay kami diha han ira sakyanan. Pumara, nagpakiana kun makain kami, sumiring ako nga, iton, waray gad kami, sir, lumikas, pero yana, malikas na talaga ako kun may-ada umagi nga sarakyan. Sumiring man hi sir nga, ano man ini niyan, kay waray naman kamo sarakyan. Ay ko nga, hala, sir, kay amo man ini, sir, bahala na la ini, sir, kun may sasakyan. Sugad didto, sumiring Sir Sambo, sige, agoy, ano, may-ada pa kamo kaurusa didto, kun nga an akon ugangan adto pa, an iba namon nga silingan, an mga nanay na la it aadto pa, ngan han mga tatay. Kahuman na, siring Sir Sambo, sige, ilingkod anay dida ito nga imo bata, kay 2 pa man la adto ka tuig an akon puto. Lingkod anay dida han gawas han barangay hall. Ginpatagan akon lingkuran, di an akon bata nga guti, ginpalingkod la anay didto kay ginpahula, palingkura la anay ito dida, pabantayi la anay hin tanod, kahuman balik ngadto ha iyo, kuhaa an imo ugangan. Kahuman an iba niyo nga mga silingan, pannguhaa. Waray gud talaga hira umupod, nakaduha ako pagbalik-balik. Kumadto na ako didto, tapos pag-abot ko ha barangay hall, may-ada man didto duduha nga tanod nagbabantay. Balika pa kuno kay hira Sir Sambo, waray pa dinhi kay nagdul-ong man liwat hira han iba nga nanay nga magtig-a gihap hin ulo, pareho akon nga diri naupod ngadto pag-upod ha Astrodome. Nagdul-ong na hira ngadto, di, amo na, nakaduha talaga ako balik, balik na la ako ngadto ha baybay. Pinangkumbinsi ko hira, pati an akon ugangan, pati an ikibali akon kabayawan nga mga lalaki, waray gud talaga hira mangupod ngan amon mga silingan. Nasiring naman ako nga, balik na ako ta, waray mag-iha, naulpot hi Sir Sambo, di ako na la it igdudul-ong. Sumiring Sir Sambo, hain man an imo ugangan? An iyo mga silingan nga iba, hain naman? Ko nga, sir, diri gud talaga hira, sir, nabalhin. Nadiri gud pagbakwit kay bangin kuno panngawaton an ira gamit. An imo ugangan na la, balika. Naghulat pa ito hi sir han iya sarakyan, ginhulat pa ako. Waray, nag-ikatulo na ngani adto. Nasiring na ako nga, pagbalik ko, nagdadagmit ako. Waray gud talaga, sir. Nagpinatarithi ako, pati hira Sir Sambo, kay lumusad man, naghinulat gud talaga hira. Without any thought, gindul-ong ko hira. An Astrodome, and I remember, no, napakiana an usa akon, "Sir, diri ba kun delikado it Astrodome, ligid hin dagat?" Pakiana ito Sir Sambo kun hain kamo ibabakwit, day, nasiring ko nga, "Sir, hain it safety nga bakwitan?" Nasiring hi sir nga, pwede gihapon kuno sa San Jose Elementary School, dida, tapos pwede dat Astrodome. Nagpakiana ako ha iya nga, "Sir, safety ba ito nga Astrodome bakwitan?" For a while, no? O nga, no? Matinagid, no? There's no other evacuation center nga we have seen, no? Nga dako. At the same time, sementado. So that's where I brought them there, no? After an Super Typhoon Yolanda, tuod gud man, nakabati ako, no? May mga istorya nga nag-collapse kuno an Astrodome, damo namatay, no? Maupay na nga diri tuod. Pamiling ko hira. And finally, nagkita kami. And it's a joy that nakit-an ko hira, and they were thankful. Makakatuok gud ako adto kay pagka kuan adto, mga 3 days ada adto, mga 5 days ba. Namiling adto si Sir Sambo ha amon, kumada adto Astrodome, namiling ba ha akon kon hain ako, nasiring man niya. Ikaw kuno adto nga akon ginkuan, ano, ginpasakay han akon sakyanan. Ko, "Oo, sir, kami to, sir. Di ba nagpakiana ka pa ako adto kon safety ba an Astrodome?" Ko, "Oo, sir, thank you kay very much, sir, ha imong bulig ha amon. Kay kon waray ka, sir, diri na gud ko adto mabakwit. Kay waray na gud sakyanan kasakyan. Tapos makusog-kusog na an ulan, tapos mahangin na." Salamat ako adto kan Sir Sambo kay kon diri, waray na kami, diri, kon waray kami adto niya balika, sigurado patay gud kami adto kay diri naman gud ako mabakwit adto kay waray na sakyanan. Tas tibalik na unta ko adto ha amon balay. Bumalik man ito nga mag-asawa, ginbalikan kami, duha kami nga may dara nga bibi. Bumalik siya, nagpasalamat ko nga iya gud gitalawas gud kami ni Sir Sambo, kay without him, baray patay gud kami. Permanente gud ako ito nagpapasalamat ha iya. Nga ma-Yolanda na liwat, ma-11 anyos na tak puto. Salamat hin duro madamo kan Sir Sambo nga iya kami ginsalbar, iya kami ginligtas han Yolanda. And I'm also thankful, no, for nakabulig kita in some way, in a small act on that night, we were able to save lives. Usa ini an akon mga Yolanda memories. You would see, no, when you look back, indeed, no, when you remember ito nga adlaw, it's something we'll never ever forget for the rest of our lives. But 8 years after, when we look back, it is with grace and gratitude, no? Papasalamat kita ha aton Makagarahom, no? Somehow, natalwas kita. We were able to survive. We were able to overcome. The same way, adi na liwat kita, may kinaatubang nga pandemic. Kon nakaya naton didto han Super Typhoon Yolanda, kakayanon naton gihapon nga pandemic. It's nothing compared to what we went through during Super Typhoon Yolanda. We shall overcome. We will prevail. We are very, very resilient. Mga Taclobanon kita. Kaya naton ini. And may God bless Tacloban.